Karitsuka wale ya uka mdjokana, wemna message mtiti, ritsoko djaribe sheleani si wa Komori. Hama nde hali yo wiyo, handani handani, dutsobeya ze ntsusa zahangu, nambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idina alfaizina, sinina baanda sinina. Mnyezi Mungu aridjo djaanliya riswali djainu na djainu, ka Mungu apvendze. Mnyezi Mungu adjaanliye komba pvanu mliyo, ranyi reze famiyi zahanyu nganyi wanono. Imma hu mdjokana inu, sida zila video kao si uzifanya. Sha imma hu ritso imna wanu wana zipindi waili, ratsuka udja mbapvi ridje rieshelezizane. Kao tsiono masikitifu mbapvi, harumwa baadhwi ya midji, ikao waswali ye idi lelo, nge mkini hao kana wahundrana na makafa madziro, sha wa imma hu, ikao bidi wo waelewe. Ikao bidi wo waelewe, wandru ikao ndo waswali ye idi, usiku wa lelo mfumbili. Haukana ridjuwa, ya ukaya harumwa ye idi, yahe mesilamu, wontsi piya harumwa ye duniya, ye idi lelo. Imma hu Komori, ye idi yahao maudu. Haukaya, apvo ngiyo na janibu mbili. Ye idi, yaho mesilamu, wontsi piya walo harumwa ye duniya, bali hata wa Komori wadjundro pvondze, ye idi yahao lelo mfumbili. Sha ye idi, haina mwana mkomori, ulo Komori, ye idi yahao maudu mfumraru. Yapvo ntsu amini ukana lelo midji, yadjoka udjipermete, wambe ngwaswalo ye idi lelo mfumbili, yapvo watawali ye sharia. Hauka mimi, ndjaka ufikiri ya ukana lelo midji, ngedjo idji, ani, idje iswale idi lelo mfumbili, halafu wadjwamba ngwaulwa yao. Pvaka zindji zaka muhimu bo mashababi wa midji. Rabidi riulwaya. Na ndapvo ya uka rikandza riwane na ezimbi. Rikandza riwane na wandru warenga entsi yahatru ikao ndo warirendo nayi. Sha ntsuona batani ya ukana ri lelo, ye idi rambwa riswali maudu mfumraru, haina mwana mkomori ulo Komori, ye idi yahao nde mfumraru, watru ridjuwe rambe ngariswalo idi lelo mfumbili. Na si rikana zindji, za lazimu yeka ngarifao rife. Na ndapvo entsi yahatru yarengwa ni wanadamu ikao kwatsina haja ne ntsi ya Komori. Yapvo ntsuono kana, eza hendo tsokana, hena mndru udjoka hakoza harumwa ye midji ikao ndo waswali idi lelo, Mnyezi Mungu nawanike unono, Mnyezi Mungu adjaanliye ke watsife, sha muamini ukana ntsuona mimi Désiré, ntsuone furswa ya uka lelo nadjoka usikitiha, bari ngapvo omdji wa Membwadju, hau omdji djama Membwadju, waswali idi lelo, halafu waulwaya, halafu ike nike na twarwamo, ntsu amini ukana iyo ndilo nadjoka na twarwamo. Esha djoka ukana twarwamo, raka ufikiri uka ngarihimao rife, ndapvo raka handza riwane na ezimbi, ikao ye midji lelo, wamba ngwaswalio idi lelo, wa wandru ika mwahimiliya. Hauka mwashangiriya harumwa ze voti, mwareseve ho midjini hanyu, bali hata lelo mwende mwe hantsi. Yapvo lelo, bo mwashangiriya ivi haka, hama ndisho, lelo ngamrudi mhe mwambe nkodo nkodo, riulwaya ba, riswali idi lelo. Izo nyi nde mwadjitsashiya. Izo nyi nde mwadjitsashiya. Yapvo lelo mndru atsihe pvanu mndru ashemeza nkodo nkodo, no apvo nyi wandru wanu, wanyi nyi nde mwamwe hantsi bo midji, emidji yahatru. Kao lelo mwamba mdjuwa mswali idi lelo mfumbili. Amkeradhi. Ba pvanu ngapvo ze ndrongoo za ukana mndru yahime pvanu, mndru yamsikiniyeni. Ngapvo ze ndrongoo za mndru hima pvanu, mndru yashemeze. Sha tsi ndo tsokana ri ngamdjuwa mwende mwaswali idi. Pvoko, haina usiku mwanadamu yashelwa mnono, yo suku wa idi. Eka karidja swali lelo, riswali maudu, ezi djoko badilishe handazi. Nde maesha, eka mswali lelo, eshi djoko badilishe handazi. Nde maesha madziro, ndo wana wa Komori waulwayao, ndo wana wa Komori waviolewao. Ha? Ndo wanadamu warenge ntsi yahatru ikao kwatsina haja ne ntsi, ne mwanantsi. Ezi djoko badilishe handazi reka bo midji mswali idi lelo mfumbili. Nanyi mwambwa mswali mfumraru. Ala kulli hali, narikeradhi ba pvanu wakati, rino undraba wakati ya ukana sha, ezi djoka zifanyishiha, juzi, eza risikitisha, pvo yake mwana hatru, washiya mahame, mumdji hari yafumwa, emana ratabiha, ola mwana yadjuha yawaniliye ntsi, Ola mwana yadjuha yawaniliye wo utukivu. Ha? Ola mwana yadjuha yawaniliye wo utukivu wahe ntsi yahe pvwe kozao. Iyo nde mana ukana haina mwana mkomori hapara tama, haina mwana mkomori haridandzi. Hauka ye motro ola pvo yadjuha. Ha? Yawanao na wanadamu warenga ntsi, haigosisha nvuu, ola hafu shahidi. Sha tsi lelo ya ukana re lelo, rambwa riswali idi maudu mfumraru, kozi djo menye eka Mngu ari hantsi namo. Lelo ngaridjo horende raswali idi mfumbili, ridjite harumwa problème, ridjite harumwa mbalbala. Izo ngasina mufuti, wende djo renge jukumu iyo. Ha? Wende djo renge jukumu iyo, sha djana raka handza riwaniliye ntsi yahatru, rirenge ntsi yahatru, karidjaka ulinda mufuti, sha rika udjile wa ukana entsi yahatru nge kozao, lazima ze damu zahatru zitihe. Iso ndo pvanu yakabidi bo mkomori ala kulli hali, hakika Mnyezi Mngu, na runde wakati ala kulli hali mwanadamu mndru yadoka na mba ubinadamu no heli mndru wanadamu mndru ya abidi yarongowe. Tsina udjuha nihiye pvanu, nishemeze nkodo nkodo, bari tsulwaya, bari tsiswali idi lelo mfumbili, na apvo tsamba nswali maudu mfumraru. Yapvo yadjiwa ndo, apvo yadjiwa ndami. Sha eka lelo tsidjuha tsiwaniliye ntsi yahangu tsamba ngamdjoka ufa harumwa entsi yahangu ngami tayari, yentsi yahangu ibadilishihe ike sawa neze ntsi, eka tsifu, wallahi no wengo ngamuamini ukana, yapvo haina mndru ndami ukozo, apvo hafu. Haina mndru ndami ukozo, amini uka nde ntsi yahahe, yapvo hafu. Hauka isho raka handza, rikandza ratsahe, sha hatru sontsi piya. Yapvo ngena rikera. Emidji kaundo ya swali idi lelo. Waumbwa wa ulwaya. Nguna djeleke kwadja koza. Sha sisi karina ulila idumbiyo, wala karina ulila tsozi. Ba wandru wende waswali idi lelo, wandru wambwa watsiswali lelo, ba wende waswali lelo. Izo radjoka ulila, radjoka rilili djana. Raka handza riwane na maadui, raka handza riwane na wandru warenga ntsi za nvuu. Sha ngono, wandru wafanya unafiki, mwarenge ho midjini hanyu, mwahali ya tapis rouge, mwarema magoma, mwarudi lelo mwende mwawe hantsi, lelo warudi waredjee ho midjini hanyu ngwamuwaoni. Mndru na swime. Le dindi mndru yatsimba, mndru na sihe waye, mndru na sihe waye. Basi ngari amini uka karina usiha harumwa emadindi yanu, hauka karidja yatsimba. Sisi rika uwana nayo yatsitsimbwa. Sha, nyi wandru wa baadhwi wahe midji yahatru mwatsimbe magali yanu, ngamdjo usiha hawanyi hawanyi. Pvatsike mdji pvanu, udjo uheya pvanu, pvanu Komori pvanu, wadjo uheya pvanu wambwa le jeshi la Komori, liredjei harumwa mdji, lende liwauwa, mndru aheya pvanu adofanya video, yereme dumbiyo, ngarimwambiyaoni. Ngarimwambiyaoni, mndru atsihe pvanu afanya video ya ureme dumbiyo, ya uka le jeshi lende liwauwa. Mndru na swime. Ba zinu rizamba, zinu riwana nizo, zinu rika handza riwane nizo. No mwamba, eka irinda zinu. Epvo nge mndru ye hapvanu, mndru le jeshi lambwa liredjei mdjini, lisankada mdji ha ndrongoo za kimdji na waswime. Si ngaridjo uheya pvanu rireme idumbiyo, na nde mwana mkomori, mwana ntsi, udjo ka nguwano na ezimbi, udjo ka nguwano na système mbi, eka haulwaya, ngaridjo uheya pvanu rambe tsi nde hali iyo. Nana nkodo nkodo ngaridjo hishemeza. Sha eka emidji yahatru le jeshi lisihi harumwa emidji ha ndrongoo zahao, wende waulwaya, na mwaswime. Si tsodjo do mwambiyanu kana midji na mwaswime. Ba mshangiriya sha idhihaka shenu. Mshangiriya wandru wanadamu wapvewu walwa na ntsi, wairendo nayi. Epvo ngeni wakati zidjo hudja na mwaswime. Kwezi, wende risala ikao ndo naka udja nayo pvanu, ndje nitekeleze. Ngamdjo unsamihi wanama watukufu, o tsirenge foto lelo mfumbili. Kaule foto ilo wanama wendji wanipara wanambiya ukana kwadjanelewa le foto lila horenga harumwa madjaya. Wa imma hu ila risala. Ila risala nakandza nimwelezeni bo Wakomori mlo pvondze, nano Wakomori walo Komori. Wadjifahariyo uka ngwaona majumba, wadjifahariyo ukaya ngwaona mavazi, ngwaona djau. Sha hususwani risala inu tsikandza nipveshe wanama walo pvondze. Marahaba mendji mwanama Boltule Mze, hususwani ndawe, no etsuka wedo nurongozao sha Emana na shukuriya, mdru hama ndawe mwanama Boltule Mze, ne mwanama Fardini, mwanama Adima Abubakari. Nimwambiyeni ukaya le foto lila na kaulipveha lila. Tsikandza nimwelezeni ukana nyinyi nganyi iho, ngamnyeshiyo mbapvi hanu pvema, ngamnyeshiyo mbapvi hanu pva tranquillité, sha tsikandza nimwoneseni ukana e marudiyo yahanyu, pvala ndo pvanu e Komori yarema. Itsuka ndjadjo hundra mbapvi hanu na hima na tre foto ndjema. Sha ila risala nakandza nimwambiyeni ukana henye, e Komori yahanyu pvanu ndo pvanu yarema. Epvo nge mdru atsike iho, mdru hamba ngushangiriyo wandru warenga ntsi, warirendo nayi. Mdru atsike iho, hambe Komori ngasi maadui si rilo pvanu, no ze ndrongoo zahanyu piya ngazikao iho. Pvala rimwambiyani ndro. Ka esha rinika nvuu na djitihadi, rakantsi pvanu, riwanone mbwana inu, ndanyi wananyasi mlo pvondze. Ha hindri, mdjodjuwa mdaze, mdjodjuwa msenisho, sha mwelewe uka e Komori inu, inu yahanyu. E Komori inu, inu yahanyu, pvanu pvaka ezi zindji zaka pvanu. No wazee wahatru wawana ne ma mercenaires. Koma za barindi niritsodjo shinda rawana naye zimbi, ikao ngiyo harumwa entsi yahatru. Epvo nge mana ikao ndo randjiya ze djitihadi zinu, randjiya ze nvuu zinu, ndapvo yaka ngasina wananyasi ikao nganyi pvondze, ngamdjodjuwa nyinyi, nganyi harumwa ntsi ikao, ngapvo lopitali, nganyi harumwa ntsi ikao, ngapvo pare, ngapvo mwenje, ngapvo ani, ngapvo msomo. No, kamdjarantsi e Komori yahanyu. Inde mana ukana mdru hama ndami yo wadjibu, nindjiye nvuu, nindjiye courage, hasibabu ndanyi wananyasi mlo pvondze. Nge kwezi, haukaza kifu pvanu, tsidjo handza mwanama Adima Abubakar, mwanama Boltule Mze, mwanama Fardini, mwanama Swabahudini, mwanama Shamwini, hanyu ntsi piya. Nyi wandru ikao muamini ukana ngamkozao ne ntsi yahanyu, ngamkozao ne zihundrao e ntsi yahanyu. Tsidjo mtsahani ho utukufu wahanyu. Ze mbwana rawana karidjesa twamoha mnye. Kasha ngamsikitiho, hauka ndjamwonani harumwa bundjiliyo, mwashinda mwauparana nyi mashababi, mwamba ukana epvanu rifanyadje, epvanu ngarifanyaodje, nge pvanu apvaha ngarendao mwendo ndaupvi, epvanu apvaha ngaripangao fikira ndazipvi, ze ndrongoo zo ngazintaabishao, hau ngazitaabishao. O, ngamdjo urisamihi ba mdjuwa ukana hunu rimwambiyani ukana haina idzima ndisho sho taabu raha ne mwananyisho. Ro mwenje, rerezo, haina mba ndrongoo yontsi piya. Epvo nge, wanama mashababi, mazuki wangu, wazee wahangu, ritsise twamaa, be mbwana inu karidjesa twamaa, nasi ngari amini ukana ngaridjo hundra ushindzi. Eka rikubali ukana ngarikozao, eka rikubali uka entsi yahatru ngekozao, e mwanantsi ngukozo, wallahi ngaridjo hundra ushindzi. Ritsise twamaa. Epvo nge ngamumparoni, nyi mazuki wangu, mtso harumwa janibu za siasa. Na msane mundrane wakati mkentsi pvadzima muhadisi. Ba inu mwengoni mwe sha tsongeza rilo harumwa udziro, ndo uka kapvatsi hata mahadisi. Epvanu msafara ralaya, rahadja riwaswili ndaho. Ye marunda ngayo ndapvi. Yo mwengoni mwe ze ndrongoo ikao ntsudjibiwa. Epvo nge ngamumparoni wanama ikao mnitra nvu, ngamnitrao nvu. Na mundre wakati mparane mhadisi. Mhadisi, wakati wesa iyo ambese, ndo ridjo shinda rike harumwa fikira ndzima, ridjo shinda rikubali uka entsi yahatru ngekozao, ridjo kubali uka e mwanantsi ngukozo. Imaho, ketsubidi, itsoka pvo yaka karidja waswili, ritsotsambaliana. Ba muamini ukana utsi nde marunda wala tsi nde mavuna. Hauka karina udjuwa ripuliliye, ngaripuliliyo hata ndapvi. E mwana mkomori ngodjo ka uhausiu, hau mwana mkomori ngodjo kwamba hulemewa, no entsi yaho toujours ngekozao, ngodjo kwamba hulemewa na ndrongoo hindri. Mndru kadole mwana mzo hitswa. Lazima rirwaye hata ripvuhe mapvale. Raili radja pvuha mapvale kedjabidi rilemewe no mzo unu. Nasi ngari amini uka ngaridjo waswili. Kwezi mashababi wa Komori, narikentsi, rionane mbapvi, rihadisi mbapvi, pvatsina mndru wa siasa, riamini ukana mashababi wakozao ne ntsi yahatru, rakubali uka si mashababi, nane mazuki watru, wakubali uka wotsi wandru wa siasa, sha waamini uka entsi yahatru ngekozao, yapvo ngena ronane, rihadisi mbapvi, be ntsi ngekozao, imahu, karidjesa twamaa, haukaya, harambwa ukana wandru kwadohisa twamaa ha Mungu, na Mnyezi Mungu ndo ramlewa, Mnyezi Mungu ndo ramkaza shahitswa. Yapvo nge, tsimwambiani ukana inu tsi video ikao ngedjo ukande, sha juste ntsoka ndzani wonese mbapvi, ye midji ikao ndo ya swali idi lelo, yambwa yulwaya, yona ziwa pare, no katsi roho mbi, sha wodo wa haliya, owandru wanu, ikao rikana mbwana zabidi riwane, ili ridjodjo do swali ye idi, o usiku ya lazimu, no ramba karitsuhandza, sha ngarandzo rido swali idi, reye hankahe. Yapvo ngena raswimene nkahe inu, lelo ritsihe pvanu, rishemeza nkodo mbada. Be djo shemeza nkodo mbada, ngedjo humwana waye hawaye. Yapvo nge, handani handani, ngamtsaho ze samaha zahangu, na udjenliye komba pvanu mliyo nganyi wanono nyontsi piya, ranyire ze famiyi zahanyu, ro walo pvondze, ro walo hundani, ro walo harumwa emidji ya karibu karibu, hususwani ndo watukufu wadjundru harumwa mdji wa Mvuni ya Bambao, ba mwamini ukana, wo hundunga ndrondrondro, wo hundunga ndrondrondro, ngapvo nge ngamwashukuriyo. Yapvo nge, Mnyezi Mungu nadjenliye ko wananyasi walo ho magobani, Mnyezi Mungu yawadjenliye warohe haraka, Mnyezi Mungu adjenliye wanadamu warenge ntsi yahatru wakena irumbi sha usamihi wanadamu ikao ndo walo magobani, ba wanadamu wangu wataabihao, waono pvanu ikao ndo pvalo ze haki, wazinike, hena mwanadamu Isilamu djo komba pvanu ikao ndo yaliyo, yapvo nge, ngamumlahoni heze ntrosa za salamu zahangu, nambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo onana wakati wasa tsena, ika halakal mauti haririhiza, kasi mwambiani ukana idina alfaizina, imaho karina udjwa rirudi ripvehe mhono wa idi wa maudu, au kana yo nkahe, na ngodjo kasi karidola nkahe, yapvo nge hata nda yapvo, ngaridjo onana wakati wasa tsena, ze djamaa piya salam, ahsantum, marahaba mendji.